Huta Bolon Toga Pakpahan selama ini dikenal sebagai perkampungan adat di Desa Pakpahan, Kecamatan Onan Rungu, Kabupaten Samosir yang berusia ratusan tahun. Perkampungan ini merupakan asal muasal dari marga Pakpahan, keturunan dari Toga Pakpahan, dan simak laporan berikut ini. Bahwasannya pamomparan Toga Pakpahan di Huta Bolon Sipira Toba. Dan dari sinilah mamompar pomparan Toga Pakpahan na tolu i, Huta Raja, Huta Namora, dohot Silumban Bosi. Itulah yang bisa kami jelaskan. Dari sinilah bergerak pomparan Toga Pakpahan yang sampai hari ini menyebar ke seluruh pelosok Indonesia, bahkan ke mancanegara. Kita akan membuat Tugu Toga Pakpahan di sini. Tugu Toga Pakpahan, parsadaan seluruh pinompar Toga Pakpahan, di sinilah tempatnya. Di Huta Bolon ini? Di Huta Bolon ini, karena tanah ini udah hampir 1 hektar. Dan di situ juga kita akan bangun rumah persaktian. Kemudian juga kita akan bangun museum. Kita beralih ke Kabupaten Samosir. Pemirsa, Huta Bolon dikenal sebagai perkampungan adat di Desa Pakpahan, Kecamatan Onan Runggu, Kabupaten Samosir, yang telah berusia ratusan tahun. Perkampungan ini dikenal sebagai Kampung Huta Bolon Toga Pakpahan, tempat asal marga Pakpahan, keturunan dari Toga Pakpahan. Saudara-saudaraku marga Pakpahan, inilah jalan menuju Huta Bolon, titik nol marga Pakpahan, huta pamomparan ni ompunta Toga Pakpahan. Berada persis berdampingan dengan Huta Sipira di Desa Pakpahan, Kecamatan Onan Runggu, Kabupaten Samosir. Kabupaten Samosir yang dikelilingi Danau Toba yang terbentang luas ini banyak menyimpan sejarah tentang perkampungan asal muasal marga pada suku Batak. Salah satunya sebuah perkampungan yang dinamai Huta Bolon yang sudah berusia ratusan tahun, yang merupakan tempat asal muasal marga Pakpahan dari keturunan Toga Pakpahan di Desa Pakpahan, Kecamatan Onan Runggu, Kabupaten Samosir. Bukti sejarah perkampungan ini sudah berusia ratusan tahun, dibuktikan bahwa di perkampungan ini ditemukan tumbuh pohon ambacang yang sudah termakan usia ratusan tahun dan sumur tua Mual Homban Bintatar yang sudah ratusan tahun juga dan dianggap sakral sebagai tempat permandian leluhur marga Pakpahan. Hingga saat ini air dari sumur tua masih terus digunakan oleh warga kampung yang dominasinya dihuni oleh Huta Namora Pakpahan. Semasa hidup Toga Pakpahan, leluhur marga Pakpahan memiliki tiga orang anak, yakni Huta Raja Pakpahan, Huta Namora Pakpahan, dan Lumban Bosi Pakpahan. Serta makam para leluhur marga Pakpahan juga terdapat di perkampungan Huta Bolon. Makam-makam dari ompung kami, dari Toga Pakpahan dan pomparannya Huta Namora. Ada juga mual di bawah sana, dan satu lagi sebagai lambang dari Huta Bolon adalah bona ni ambasang. Secara fisik, tambak on, on ma na umpompar sude Pakpahan na di portibi on. Goarna Toga Pakpahan. Ndang adong na boi mamungkiri on. Molo dirajumi, roha dohot pingkiranna do ibana Pakpahan. Alai molo di luar ni Pakpahan, lomona ma isi. Ndang ganjang naeng dohononku, sahali nai, molo naeng pahantushon na so hantus, asa gabe hantus, ndang boi na so hantus pahantushon na so hantus, asa gabe hantus. Mauliate ma di Tuhan, sian na so hantus hita di dosanta dipahantus Debata. Molo boi pe tapature tambak on, sada dalan ma on tu pinomparna, tu pinomparta, mungkin ndang saonnari, mungkin ndang 10 taon, 50 taon. Alai tu ari na naeng ro, gabe sejarah sejati ma on, dohot sejarah murni. Anggiat ma mampangkorhon on tu sude pinompar ni Pakpahan na adong di portibi on. Horas ma. On ma mual ni ompunta si Toga Pakpahan, Mual Homban Bintatar, on ma amang aslina mualta i. Jala hupangke hape sampe sadari on, dipangke pomparan ni ompunta Ompu Garaga. Dison do amang holan hami, mual homban ni ompunta si Toga Pakpahan i, i ma Mual Homban Bintatar i. Horas, horas.